Viaggiatore. Bone. Saluton. Estas tute cria sesio de convencigadoi, 60 decembro 2021. Ai mi petas al cara professore Renato Corsetti comenzi la sesion. Bon vole, Renato. Yes, yes, do mi transdonas la vorton al Ilona. Dankon, fakte pro tio mi petis ke mi estu la unua, ĉar en tiu tempo pli precize ekde la tria horo mi havas iun kurson kaj ankaŭ tio povas vin interesi, ĉar en mia universitato estis ebleco ke oni proponu kurson, kursgvidanton, eksterlandan profesoron por la projekto Universitato de la Morgaŭo. Kaj tio estas tutsemestra kurso, plej ofte virtuala, ĉu ne eĉ kun pago, kaj mi tuj eluzis la eblecon, mi proponis du esperantistajn kolegojn, kaj mirinde ili ambaŭ estis akceptataj, verŝajne ne tio multaj homoj rimarkis tiun eblecon. Do en la unua semestro faras kurson Sabine Fiedler. Mi scias, che si estas profesorino en la angla faco en la Lepsica universitato, kai si instruas interlingvistikon kai esperanton. En tiu ĉi semestro si havas iun blokon, kutime si organizas tion en bloko, du horoj da prelego, du horoj da okupiĝo pri la monda situacio, la rolo de la angla lingvo, kaj du horoj da Esperanto kurso dum la semajno, do ses horoj dum la semajno, kaj tiu modulo estas iu speciala oferto por la studentoj. Do kaj mi proponis ŝin por fari kurson, kaj ŝi ĝuste je la tria horo kutime lunde faras kurson en la angla lingvo pri frazeologio en nia universitato. Kaj do kompreneble tio estas unuavice la angla frazeologio, ĉar ŝi estas anglistino kaj la kurso okazas en la angla, sed ŝi certe trovos tempon mencii ankaŭ Esperanton, kiam ŝi parolos pri la universaleco de frazeologio, ĉu ne, kiel interesaĵo, ke ankaŭ en planlingvo aperas tiu tereno. Kai en la dua semestro nia gastprofesoro estos Nicolau Dols en la Balearaj insuloj. Yes. No, pro tio mi volintus ke aŭdu ankaŭ viko, ĉu ne, ĉar tio momente estas Hispanio, kaj li estas tie profesoro, estis dekano, vicrektoro, do li havas sian gravan rolon tie, kaj verdire li instruas ĉe ni fonetikon. Fakte tio estis tre bona ebleco, ĉar komence John Wells instruis fonetikon kadre de la interlingvistikaj studoj, kaj kiam li jam retiriĝis pro malsano, tiam mi en la ĝusta tempo kaptis Nicolau Dols, kaj li instruas fonetikon kadre de la interlingvistikaj studoj. Kaj nun mi invitis, aŭ pripeto la universitato invitis lin, mi proponis lian kurson, li faros kurson pri la kataluna lingvo kaj kulturo, ĉar li estas kataluno kaj tio estos interesa en la universitato. Do tiuj aferoj okazas, kaj mi proponas al tiuj, kiuj havas tiujn eblecojn, sed vidante la partoprenantojn, tio nun estas reala, ke eluzi tiujn eblecojn de Erasmus+
au aliai kiuj en Europo kutime ekzistas, porque kolegoj el diversaj universitatoj kunlaboru. Per Erasmus projekto niam gastigis ankaŭ kelkajn kolegojn, aŭ ili gastprelegis ĉe ni pli precize. Jes, do jes la unua afero kion mi volis diri kiel pardon peto pro la rapida foriro, sed ankaŭ por kiel grava kunlaborebleco en universitata nivelo. La dua, jes? Ne, mi legis ie ke iu parolis pri interlinguistiga semain fino ĉe vi. Yes, giusto, tio estas mia dua punto, che dum la semain fino da mateno gis vespero ni havis tre riĉan programon. Nun tempe, antaŭe la interlingvistikaj studoj, tiuj postdiplomaj interlingvistikaj studoj en la Adam Mickiewicz Universitato, okazis tiel, ke komence de la semestro estis unu semajna intensa kursaro. Kaj tio okazis en septembro kaj en februaro kaj intertempe, ĉu ne, la studentoj havis iujn taskojn, povis konsultiĝi kun la prelegantoj, sed tamen tio ne estis tiom regula mobilizo, ke ili ĉiam regule ion faru. Kaj nun, ke la situacio ŝanĝiĝis, ĉu ne, do la pandemio havis tiun flankon, ke la virtualaj eblecoj estis ĉiutagaj, kaj mi elpensis, ke la sekva grupo, kiu eble estos la lasta, ni vidos, tio estu jam alimaniere organizita, nome ke krom la unu semajna surloka sesio en septembro, ni havos du malgrandajn semajnfinajn virtualajn sesiojn. Do fine de oktobro ni havis la unuan, kaj hieraŭ antaŭ hieraŭ ni havis la duan, tian, kaj tio estas por tiu ĉi semestro, poste sekvos la februara dua semestra plurtaga sesio. Kaj tio, kio estas bonega tiel, ke tiu pli da tempo, fakte ni duobligis la tempon, kiun ni kunestas, estas ebleco inviti homojn, gastprofesorojn, kaj ankaŭ doni al la studentoj eblecon, ke ili prezentu, kion ili faras. Kaj tio verdire tre bone sukcesis. Humphrey Tonkin estis nia gasto kaj pasintfoje kaj nun, pro tio, ke antaŭ kvar jaroj li mem venis persone al la interlingvistikaj studoj por instrui duonon de la kurso pri kulturo kaj duonon de la kurso pri Esperanta literaturo unu. Do nun kompreneble li jam ne veturas, eĉ kurson ne akceptis, sed feliĉe ni havis registritan programon, kaj tiun registritan programon ni disponigis al la gestudentoj, kaj ili havis la eblecon fari demandojn al Humphrey. Do tio tre bone okazis, ankaŭ hieraŭ li gastis ĉe ni. Krom tio ni invitis Michel Gazola, ĉar tiu internacia komunikado kaj lingva justeco tiu eniras en la kadron de la studobjekto komunikado. Ni ĉiam havas kvar studobjektojn dum unu semestro, kaj li faris prelegon, kaj krome ni invitis ankaŭ Roman Dobzhinski. Ja, kadre de la Esperanto-kulturo, ĉu ne, li estas la sola profesia filmisto, kio dum sia vivo faris multajn filmojn pri la Esperanto-movado. Do ali ankaŭ studentoj povis fari demandojn, kaj li prelegis iomete pri la filmo
signoro Tadeo, chiu estas subtitolita, kai li faris tiun subtitolon, kelkai etan scenoin li montris ancau el la filmo, do tio estis vera tre interesa. Kai concerne la studentoin do tiun internaziezon interkulturezon tion ni vere giuas kai travivas cha tiu ci gruppo estas rekorda giuste pro tiu eblecoj virtualaj sed anko el tiu vidpunkto ke estas pluraj spertaj esperantistoj inter la studentoj kiel ekzemple François Lo Giacomo kiu en la septembra sesio mi petis ke li prelegu pri teatro en kiu li mem partoprenis estas Tim Owen la redaktoro de la brita esperantisto kiu ĵus aperigis sian duan lernolibron kai plurai aliai el Koreio, el Cinio, el Indonesio estas parto planantoi kai ili devis nun fari iuin presentoin kiun ili electis kiui povas esti en la kadro de miai du studobjektoi char mi instruis en tiu ci semestro komunikadon kaj esperantan kulturon. No, kaj tiel ni havis prelegon ekzemple pri esperanta televido, ĉu ne pri la eblecoj de la esperanta televido estis tre bona prelego. Tio estis pola juna studento, char la agio de la parto prenantoi estas inter 22 jaroi kai 69 jaroi. Do, fakte, tre bone kunlaboras junuloi kai maljunuloi kadre de tiuci projekto, kai ni audis tre interesan prelegon pri la komunikado en Koreio. Iu sufiĉe juna koreino, ĉu ne, kiu prezentis la problemojn inter sociaj tavoloj aŭ junuloj, maljunuloj, viroj, virinoj, ĉu ne, kiuj komunikaj problemoj povas okazi. Pri la tekniko de komunikado iu el Brazilo faris prelegon. Do fakte ni povas eluzi tion en kiu tereno iu pli multe scias. Ekzemple partoprenas ĉinino Yu Ying Chao aŭ io simila nomo mi ne bone povas prononci kaj ŝi pasintfoje faris prelegon pri Laulum. Kai si estis iam la lernantino de Laulum. Do alia partoprenantino nun el Kroatio parolis pri Tibor Sekej. Do ni eluzas tion, ke iu venas el iu lando, pli bone konas tiun kulturon kaj povas tion transdoni al la aliaj. Do ĉiuj tre ŝajnas al mi, ke ĉiuj tre ĝuas tiujn kunestojn, ĉu ne, tio vidiĝas, ili multe babilas ankaŭ en la babilejo, ĉar ni faras tion Zoom. Per Zoom mi devas eĉ tie tre core danki al Katalin, kiu tion rolon akceptis. Ŝi organizas teknike tiujn kunestojn, kaj ne nur teknike, ĉar ŝi havas kontakton kun la studentoj kaj no, en edukadon fakte estas metitaj niaj studmaterialoj kaj la studentoj devas alŝuti siajn laboraĵojn kaj la sistemo faras por ili librotenas iliajn laboraĵojn, ili vidas kion ili jam faris, kion ili ne faris, kiom da procentaĵo ili ricevis, ĉar por la taskoj ni instruantoj donas procentaĵojn. Kompareble tio estas iom duobla librotenado, ĉar ankaŭ en la universitatan sistemon ni devos enkonduki la finajn
noto in char mi havis multa da taskoj por aranĝi ĉion nun jam tute tiel kiel la universitato petas, ĉu ne, ĉar antaŭ ol la komputila sistemo regis, ĉu ne, oni povis transdoni un liston kaj finita, sed nun ĉiuj devis esti storita en la universitata sistemo kun la ĝustaj informoj kaj ili devas pagi laŭ propra konto al la universitato kaj tiel plu kaj tion la tuton krei, ĉu ne. Mi collaboras con iu informaticisto alla universitato, sed li ne ciam havas tempon por tion fari, sed fine ciu estis arrangita. Bona, dua punto, kai mi havas tri punctoin. Yes. La tria estas la plei grava, kia mi volas peti vian helpon. Yes. No, la situazio aspectas tiel, mi suffice multe plendis dum la pasintai tempoi, cune, che mia tempo finigas, vole ne vole, la dato de mia nascigio estas tro frua, cune, cae post du jaroi mi igios sepdec jara, mi devas emeritigi. Yes. Kaj tio signifas, ke mi ne povas jam iel gvidi la studojn kaj tiel plu. Mi ankoraŭ pri tio, do mi ankoraŭ finos la nunaj studojn, ĉar la interlingvistikaj studoj daŭras tri jarojn. Yes. Sed tiam jam kiel emerito mi finos tion, kaj ke ĝi havu futuron, nepre mi devus atingi, ke mia ex-doktoriĝintino Ida Stria, yes. Havu postenon en nia universitato. Momente si havas postenon en la Varsovia universitato, kio estas fakte eĉ pli renoma universitato ol nia, sed si loĝas en Poznano, kie ni estas, kaj pro tio si pretus reveni, kaj krome ŝia tereno estas interlingvistiko, ŝi doktoriĝis pri interlingvistiko, do tio estas grava afero. Ŝia libro estas retrovebla en la reto. Ŝi verkis en la angla lingvo la doktoran disertaĵon kaj poste la universitato eldonis tion. Kaj la titolo de la libro estas iom tro alta, ĉu ne, io simila ke imagined world, imagined languages. Do pri tiuj imagitaj mondoj ŝi ne tiom skribas, sed nur pri la imagitaj, do planitaj aŭ artefaritaj lingvoj, sed gravas, ke ĝi estas alirebla en la reto, elŝutebla. Eĉ fakte jam la disertaĵo estas elŝutebla kaj tiu specife aranĝita, ĉu ne, redaktita, kiel libro devas esti redaktita, aperis sub tiu alia titolo, aperis tiu ĉi libro. No, sed kompreneble tio estas malfacila afero. Ja, por nuntempe la decano de la nov filologia au moderna filologia facultato, kie ni estas, volas prefere redukti la nombron de instruistoj kaj ne dungi iun. Ĉar la fakultato havas ŝuldojn kaj li imagas, ke nur tiel oni povas tion savi, kaj eĉ tio ne helpas, ke mi emeritiĝos, ĉar li deklaris, ke se iu emeritiĝas, nur unu kvarono de la posteno estas konservebla, kaj li decidos aŭ pli precize laŭ iuj faktoroj oni decidos, kiu ricevos tiun postenon, do estas nun iu tute mal bona situacio ĉe ni, sed feliĉe ankoraŭ tiu propono ne estis akceptita pasintsemajne, estis tiu diskuto pri tio, kaj ŝajnas, ke kolegoj ankaŭ ne akceptis, ĉar tio povas detrui kelkajn fakojn, ne nur interlingvistikan, sed aliajn pli malgrandajn fakojn, ĉar se iu emeritiĝas, simple oni perdas unu personon kaj poste ni ne povos instrui normale en tiu fako. No, sed miam foje lanĉis tiun ideon, ke mi volus instali
magistrain studoin en mia universitato, pro tio che la Cina Universitato Zhou Zhuang nov startigis tiuin baccalaurain studoin en dec hoc, cae la studentoi finos siae studoin en dudec du, cae parto de ili volus daurigi la studoin en magistra nivelo, cae ili ne havas magistrain studoin. Sed ni havas la tradizion, la spertoin, do ni povas tion principe iel instali. Cai antau du jaroi, post la UCO, la Cina delegatio visitis mian universitaton, estis ancau la rectoro de la universitato, cai tiu professoro el Pekino, kies esperanto nomo estas Dankon, au cine iu xie long fei, kun kiu miam pli frue havis kontakton, estis tie kai estis subscribita kontrakto inter la du universitatoi. Kai la kontrakto estas tiu generalai kun laboro inter la du universitatoi, certi estas la formulo, sed en la interparoloi la temis pri tio che ili volus sendi siai studentoin al ni. Kai kiam mi komencis reveni komence de tiu ĉi jaro, kalendara jaro, al tiu temo, do evidentigis ke laŭ tiuj kondiĉoj kiuj estas en nia fakultato, do oni ne povas plani, ĉar oni ne povas dungi ion. Kaj sen dungi ion oni ne povas instali tion. Ja mi estas ĉe la fino de mia kariero, kaj ĉiukaze mia ĉefa tasko estas en la hungara fako, do mi ne povas tion komplete forĵeti, kaj mi eĉ ne volus, ĉar mi estas hungarino, por mi ankaŭ la hungara lingvo kaj kulturo estas tre kara al mia koro. Nur se oni dungus ŝin. Kai do mi korespondis kun kolegoj kiuj instruas tie en Ĉinio, cetere Polo ankaŭ instruas tie, Maciej Zemba instruas tie, do kun li mi korespondis, li kontaktis la studentojn kun tiu Xielongfei, mi korespondis, kiu mobilizis tiun universitaton kaj volus tion, sed fakte ni ne vidis iun eblecon en mia instituto iel eĉ proponi tiun studojn, kaj fine mi decidis kaj iris al la vicrektoro, estas alia vicrektoro, estis pasintjare ŝanĝo, do ne tiu vicrektoro, kiu subskribis. Ĉar tiam estintus pli simple, ĉu ne? Ĉar li tiam ŝajne pozitive aliris la aferon, sed estis alia. Sed mi decidis, iris al la vicrektoro, prezentis la problemon, ke ĉu ne ni subskribis iun kontrakton, ili atendas, ke ni startigu tiujn studojn, sed ĉu ne estas nun sufiĉe malbona situacio en nia fakultato, kaj kion fari. Kaj interesse, li tre entusiasmigis pri tiu proiecto, cune, che vidu, ver dire tio, temas pri tio, che venas Cina gruppo, tu pagas tut cotizon. Kai nun tempe tio estas bone vidata, se la universitato studas eksterlandaj studentoj. Do ankaŭ la interlingvistikaj studoj estas la plej internaciaj studoj en nia universitato. Kaj tiu vicrektoro estis tre simpatia aliris. Vi povas lin vidi, ĉar en tiuj raportoj, kiujn mi havas en la universitata paĝo de la studoj, cetere ankaŭ de la etnolingvistika instituto kaj ankaŭ de la tuta fakultato estas tiu anonco, do tio estas kompreneble en la pola, sed en nia retejo en Esperanto, pola kaj la angla. Li venis por malfermi la aktualan grupon.
Anca tion mine imagis, ciu ne, char, no, estas nur nova gruppo, ciu ne, el diversai studoi, ondi ciu iare startigas nova in gruppo, indo vic rectoro ne povas nia universitatu, estas terure granda, con, nesas, 15.000 studentoi, 4.000 laboristoi, cae tia plu, con dudec facultatoi, do, vic rectoro ne povas occupigi pri ciui, sed li estis tre simpatia, cae li venis, malfermis, anco tia li tre simpatie parolis alla gestudentoi, cae daure li subtenas la aferon, cae fine mi parolis anco con la decano, ciam ni havis la septembran interlinguisticain session, ciam mi iris tie cun professoro Nicolau Dols, ciun mi menciis al vi, el la Baleara insuloi, ciu instruas fonetikon, li venis persona instrui en septembro, cae mi cun li iris alla decano, cune, do mi chiel presenti un professoro niam decanon, rectoron, cune al nia decano, cae tiam mi menciis ancoti un planon, cae antau 2 semainoi mi trasdonis iun documento, in cae fine antau 2 semainoi mi denove iris al li, cae nun cun la directoro della catedro pri linguistico kai informanagiado, kiu akceptas la interlinguistika studojn kiel specialigio en kadre de tiu studdirekto en la magistra nivelo. Kaj ni iris kune kaj no, petis lian opinion, do li ankaŭ al li ŝajnis la afero bona, sed kompreneble postenon li ne donas. Tio estas la konstanta problemo, sed no ja ni povas komenci tiel, ke Ida ricevos kontraktan laboron, kaj mi antaŭe li ne antaŭvidis tion, ĉar li havas plenan postenon en Varsovio, do se li venas al ni, do tiam devas havi similan postenon de adjunkto. Sed nun aspektis tiel, ke ŝi akceptas, ke komence ŝi instruu kiel komisiita pri tio, kaj tiam la aferoj povas starti. Do la katedro pri lingvistika metodiko, en kies kadro ni funkcios, en novembro estis limdato por endoni novajn proponojn, do ili endonis en la fakultato. Gi estas subtenata supre, ĉu ne, la rektoro subtenas, do fakte nun la projekto jam konkrete estas survoje. Nun sekvos nur iuj multa da administra laboro, ni devas ĉiujn studobjektojn priskribi, prezenti laŭ diversaj kriterioj, sed tion ni faros, au ĉefe mi faros, ĉu ne, sed mi kunlaboras kun Ida kaj kun mia kolego Michael Faris, kiu estas usonano origine, sed jam delonge vivas ankaŭ li en Sed kiel mi povas helpi vin kaj No, Idan? tiel vi povas helpi, ke ni start do post aproboj de diversaj komisionoj en la universitato, kiu verŝajne nur en aprilo finiros sian vojon, ni tion anoncos. Kaj ni bezonas ankaŭ aliajn studentojn, ne nur tiujn de Ĉinio, ĉar tiu ĉina grupo estas entute malgranda, nur 2 kvin personoj, ne ĉiuj volas plu studi, kaj ne ĉiuj volas en Pollando plu studi. Do tie ni ne havos pli ol 10 studentojn. Kaj por komenci la studojn ni devus havi 10 kvin. Do ni devus trovi ankaŭ aliajn studentojn, prefere ĉes 20 studentoj, ĉu ne, ĉar tiam pli bone estas pli, kaj tio ne estas tiom tre granda grupo. Do mia peto estas, ĉu vi via flanke povas iel instigi iujn homojn, grupojn. Nun temas pri junuloj,
Do yes. Ne kiel pri la postdiplomaj studoj, kie venas, mi diris, de 20 du ĝis 70 jaroj homoj, yes. Kaj ĉefe esperantistoj, sed nun devas temas pri junuloj, kiuj nun studas ankoraŭ en la unua etapo, do en la bakalaŭraj studoj, kaj ili volonte daŭrigus en tiu direkto do siajn magistraj studojn. Kai pretus pasigi du jarojn en Pollando, kai ili devas iom si esperanton, ĉu ne, do minimume en B1 nivelo, ja la ĉinoj post kvar jaroj tamen sufiĉe bone parolos esperanton, esse ne tiel kiel ni eŭropanoj, sed tamen ili jam sufiĉe multe lernis, do kaj ili povu kune lerni, do ili devas jam koni esperanton, kai do iujn bazajn konojn ankaŭ pri esperanta kulturo havi. Do en tiu mi petos vian helpon, ĉu ne, se vi havas kontaktojn kun aliaj, kiuj havas kontakton kun aliaj, kun junuloj, ĉu ne, kun junulara sekcio de via lando, ĉu ne, ke ili provu tion plu fari. Momente mi ankoraŭ ne povas disponigi iun pretan materialon, tion iun alvokon, tion mi verŝajne havos komence de la sekva jaro, sed tiam mi devus pri tio iel agi, kaj mi ne scias, ĉu vi povas ion fari en tiu tereno. Certe provos. Mm-hmm. Certe ni provos, yes. Mm-hmm. Yes, Fernando? Bone, saluto nell'ono di nove. Mi parlo per te, salvice, mi devi salire in un momento per paroli con homo che viene sliveri la cetagem. Sed, la grava in afero e viene audis. Yes, bedaurinde. Sed mi volo si ti un curso per cui vi parlo in so casos chi è? In Cineo, no, casos su loche en Poznano. Tio ses normalai tagai magistrai studoi por junuloi kiui kutime en tiu agio studas. Normale alla postdiplomai studoi kiu estas cefe por iu aina l'esperantujo. Yes, bone. Pardon. Yes, Dennis. Kiom da stud horoj entute? Oh, semajne aŭ kiel? Entute kiom da centoj da horoj? Entute preskaŭ 900 dum la du jaroj. Do tio estas normala, et iom multe da, fakte, ni bezonus pli multe, sed nun tempe oni ciam pli malaltigas la nombron de studhoroj, ĉu ne, just ankaŭ por do ne havi tro da lecionoj, kiuj kaŭzos financajn problemojn al la universitato, do studentoj tamen havos ĉiu semajne, mi ne scias, eble 16 horojn aŭ iom. Radovica volas diri ion. Yes, Radoica? Ja, nur por clarigi. Kion da Europai kreditpointoi estas necessai kiel kriterioi? Por eniri tiun studon, kai kion da kriterioi oni, kion da pointoi oni akiras per tiu diplomo el tiu kurso? Do, oni devas havi tiun diplomon egal valoran, ĉe ni estas licenciat, do en Esperanto ni diras bakalaŭreco, tio kutime ĉe ni estas 180 poentojn. Do, iun diplomon kun 180 poentojn, sed ne en ĉiuj landoj estas tiuj ECTS poentoj, kaj niaj studoj, kiel kutime ĉiuj magistraj studoj, donos 120 ECTS poentojn. Do, estas ĉiam tiu terminologia problemo. Estas 7 jaroj, ke mi eliris el la universitato. Mi ne scias, ĉu plu vivas la Bolonja sistemo. Do, ĉe ni plu vivas. Verŝajne ankaŭ en plej multo de aliaj landoj, ĉu ne, ĝi ankoraŭ vivas tiu duetapa studado, kaj la unua etapo estas la bakalaŭra per esperanta termino, kaj la dua estas la magistra, ĉu ne, master en la angla. Do, ĉu temas tion, mi volis precizigi, ĉu temas pri tiu master? Yes. Do, de facto ne estas tiu malnova iama magistra.
Yes, yes, do mi nomas gin daure magistra, char tio estas nur shangio de la disdivido, antau estis quiniarai studoi cun fino, cun mas, magistra titolo, quei nun estas du etapo, ecu, ne, cae la magistra titolo non ricevas en la dua etapo, fine della dua etapo. Do. Master studies in linguistics and information management, specialigio interlinguistics. Mm-hmm. Se io volas tion si, ciù ne tio estos prima al pri ancao en la diplomo cion li ricevos, e cai parto della studio estos en la angla. Do studentoi, c'era anche la Cina e studentoi lernis la anglan, ca estas grava por ili la angla, do ili havos iuin studobjektoin ancau en la angla, ca la angla lingvo mem estos inter la studobjektoi. Bone, do inter la post-bacalaura ca la doctora. Stupe. Yes, yes, yes. Dennis ancora un ma longe share di se ble yamadendas bonbon. Dennis. Verŝajne estas proksimume dudek kursoj, ĉu ne? Do naŭcent horoj ĉiu kurso, kvardek kvin pli malpli da horoj. Do semajne aŭ kiam en tuta ĉar... la tuta dujara programo. Do mi povas serĉi la programon, sed ĉiujare estas ĉar ni havas tiujn duoblajn lecionojn, naŭdek minutajn lecionojn, kaj nun ni ankoraŭ diskutas pri la studplano, sed mi tuj serĉos tiun studplanon. Ĉu eblas vidi la liston de la kursoj? La enhavo. Do, tiel kiel mi diris, tio estas ankoraŭ sub disputo, kaj tion ni baldaŭ devos iniki. Dankon. Ĉu ni povas transiri? Ne, tion malbone. Mi malfermis ion. Alian, mi pardon petas, mi tui trovos la convenan. Yes, stud programo, demandus labus. Jesus, miam havas tiom da materialoi. To ženje me tu jestu programu mi havas ĝin. Do estas tiel, ke studentoj havos la anglan lingvon, sed en alta nivelo, ĉu ne, kiel ankaŭ por niaj polaj studentoj tio estas necesa. Esperanton ili ankaŭ havos kiel lingvokursojn, ĉar ni akceptos studentojn kun la nivelo, ni diru B1, tiel ebligante, ke estu pli da homoj. Estos tiaj studobjektoj internacia komunikado, tio estas pli malpli kiel lingvopolitiko. Estos interkultura komunikado, ili ambaŭ estos en Esperanto. Estos lingva tipologio, kie eblus kompari diversajn lingvojn kaj ankaŭ Esperanton. Interlingvistiko, do pri planlingvoj ili havos. Ili havos tiel nomatan ciferecan humanistikon, tio estas en la angla lingvo, tion faras kolego el tiu katedro. Estos tradukado inter Esperanto kaj la angla. Estos Esperanta gramatiko dum tri semestroj. Do tio estas lingvistikaj aspektoj de Esperanto, prefere Esperanta lingvistiko tiel nomi ĝin. Estos verŝajne movat historio. Ni ankoraŭ diskutas, ĉu enmeti ion pri lingvoj kaj kulturoj de Eŭropo.
estos devas esti ankaŭ elekteblaj studobjektoj, do ni pensas ankaŭ pri korpusa lingvistiko, tio verŝajne povos esti en la angla aŭ io pri komputa lingvistiko, ĉu ne, porque ĝi pli bone asimiliĝu al tiu direkto en kadro de kiu ni estas specialiĝo. Dankon, Ilona. Ĉu ni rajtas nun transiri al Eliseo? Eliseo, ĉu vi estas ankoraŭ tie? Eliseo? Do, al neniu alia havas jam iun demandon kaj ankoraŭ lasta demando, ĉu ekzemple el Irano oni povus veni aŭ tio estas malfacile el Irano ke iu venu? Mi pensas che la economia situazione estas bona, tamen se estas iu bonhavulo aŭ bonhavuloj, certe, kaj nun vi havas iranan studenton, ĉu ne? Verdire li ne reagas, do li aliĝis, sed li ne vizitas niajn semajn finajn sesiojn. Katalin plurfoje skribis al li, kio okazas, neniun taskon faris, do fakte ni jam estas rezignanta pri li. Mi kontaktos vin vidi, kio okazis. Bone, do se vi povas kontaktojn demandu, ĉar tio estas malbone. Mi jam plurfoje dum la 23-jara historio de la studoj havis iranajn studentojn, sed neniu finis la studojn. Bedaŭrinde. Ilona, mi havis peton kaj proponon, ke vi havas tiom da klasoj, vi parolis pri tiuj lekcioj de Sabine, de profesoro Tonkin kaj tiel plu. Ĉu ĉiuj ili estas registritaj kaj iam ili enretiĝos? Ĉar mi volas tion diri, ke estas tre bone, ke ni plenplenigu interreton per esperantaĵoj, kaj kio pli bona ol tiaj universitatnivelaj lekcioj. Momente estas tiel, ke Sabine Hitler faras sian kurson, sed ĉar ŝi startigis per Zoom, ŝi ne registras, kvankam mi petis de ŝi, ĉar ŝi diris, ke ŝi ne rajtas tion registri, ĉar estas sia propra kurso, kaj la aliaj kursoj kadre de la interlingvistikaj studoj momente ne estas publikaj. Ja ĝuste estas homoj, kiuj partoprenas, pagas studkotizojn, do ne havas sensun, se poste ni ĉion disponigus, ĉu ne? Do post la fino de la studoj ni vidu, ĉu ne? Se finiĝos la studoj, tiam kompreneble ni kunmetos iun retan materialon, sed momente ni ne povas fari. Dankon. Do mi iru al Elise, reaperu. Elise, jen, kie vi estas? En Sudafriko nuntempe? Yes, mi non tempo estas en Cap Urbo, do en Sudafrico, yes. Kaj mi eble nur iros ekster la lando, eble venontjare, eble februare, yes. Non estas ancora en Sudafrico, yes. Intertempe mi adiaŭas, ĉar post kelkaj minutoj mi malaperos, do dankon pro via atento, kaj se vi povas pensi kiel solvi, helpi, ĉar tio estas por Esperantujo bona, ĉu ne? Estas la sola magistraj studoj en la mondo, sed bone, ni ankoraŭ ne scias. Kaj do, kio okazas nun en Baraka? Yes, mi povas doni raporton kun du flankoj. La unua flanko estas, ke en Baraka ni enento kaj ankaŭ al aperantoj, al instruistoj de la asistantoj de la universitato, la dungitaj homoj de la universitato. Do mi enkondukis Esperanton kaj ni havas entute pli malpli kvardek homoj, kiuj pretas daŭrigi kun la kurso de Esperanto. Do tio estas bona, ĉar kiam mi alvenis tie, mi kunportis librojn kaj aparatojn kaj sunpanelojn kaj kotopo. Kaj do baldaŭ ni pensas, ke ni havos baterioj por
ebligi la funzion de della sul panello che cotopo caido e le tue stesse per me nova e passo cioè la idea è che chiama la sistema buone funzioni a snipo vas a vigi professoro in Europa istrui virtuale al mio studente caidoni al idi internazian esperto giugno do yes do mi esperas che post la festo eble in februaro ebbene estos la posizione più permesso al mi a vigila un uomo professore instrui virtuale tu estas mia rego mia emo se de mi devas trovi sul tema por tio mi vasa o estas la nura persona tie kiu devas instigi tio okazigu la aliaj ne vidas kial tio estas urĝa. Ekzemple mi ne povas kompreni ke oni ne povis mem aĉeti baterion ĉar fojfoje ni trovas monon, sed eble mi devas daŭre mobilizi kaj comprenigi alla collego la gravezza di Esperanto perché ili estu al sama livello di el turnigemo de sindonemo che ni faru ion tre grava in tiu regiono. Do ni successis pro tio che multas homoj kiuj favore estas por Esperanto kaj pretas lerni, do mi ne estas regule in baraca, perché che esiste la dialo, l'università ne paga mian salario, non mi posso vivi tie. Sed eble, balda o eble, mi esperas che povas esti che mi trovas finanza na pogon en la banco o en la eclesio en Americo, che lascia la afero povas changigi. Do mi devas reveni a Sudafrico por trovi panon por mia familio, kai ancao, rimedio in por helpi la Università spero di Congo ai iritieni. Ci estas mia tion mi faras nu. Sed krom la agado ĉe la universitato mi ankaŭ en Uvira urbeto iom for de Baraka eble 8 kilometroj for de Baraka tie alia eklezio havas klubon por la infanoj kaj por la junuloj. Tie ankaŭ mi instruis kaj venigis pastoron Ukuru, kiu estis jam mia lerninto de Esperanto. Mi estis la unua persono kiu instruis al li Esperanton, do mi venigis lin el Kiriba proksime de Uvira kaj li venis al Uvira por instrui kun mi Esperanton. Mi pensis ke ĉar li estas proksime sufiĉe proksime de Uvira, li povus regule viziti la klubon, sed bedaŭrinde tion li ŝajne ne volas fari, ĉar li havas aliajn projektojn de Esperanto akotopo kaj eble ĉar ankaŭ mi sugestis ke mi povas pagi veturkoston doni al li mono por la veturado el Kiliba al Uvira. Eble tio ne estis tre interesa propono. Kaj do kion aĝevi estas faranta en Senegalo? Mi devas fari tion en Uvira kaj Baraka. Tio signifas trovi misiiston kiu iros tie kiam la virtuala profesoro ne instruas, li povas instrui regule. Se ni trovas homon kiu povas esti helpanta min kiu estas proksime el Burundio aŭ el Kiliba aŭ el Goma por instrui kun la apogo ke li povas pagi la veturadon, ni povas tio povas multe helpi. Alie tio dependos aŭ je mia partopreno tie rekte aŭ je la partopreno de la profesoro kiam la virtuala sistemo tute bone funkcios. Do ni havas tion kiel agado en Kongo, ni havas Barakan kaj tion agado en Uvira. Sed ekster tio memoru ke mi ankaŭ kreis alian klubon en Zimbabwe, en Harare, kaj tie ili estas tre entuziasma. Sed neniam mi ne scias ĉu ili
ricevis libron, mi petis multe da foje tio, kaj Zimbabwe estas tre interesa lando, homo kiu post la pandemio fakte vizitu Zimbabwe, mi posa ami kaj ŝati kion vi trovos tie por turismo, estas tre bona, tre bela lando, kaj esperantisto iru tie, tien, kaj instruu en tiu klubo kiun mi semis la Esperanto mi ama al minulo, kaj ĉefe la majoritato estas virinoj. Do miaj kluboj en Zimbabvo kaj en Uvira bezonas almenaŭ $100 ekzemple en Zimbabvo oni bezonas tion por komunu administraj aferoj kaj en Uvira bezonas tion por datumoj kaj por la retaliro. Do se mi povas trovi por ili $200, tio povas multe kuraĝigi ilin, ĉar ili nur petis pri tio antaŭ jam multaj monatoj kaj tio ne venis en Esperantio. Do mia problemo estas kvazaŭ ke estas mi problemo. Do a mi estas ĉu aliaj homoj estas malantaŭ Renato, sed Renato jam helpis multe la klubo de Baraka kaj sed ankaŭ la klubo de Zimbabvo kaj de Uvira bezonas tio. Sed kiam mi skribas al Esperantujo, neniu venas respondo pri tio kaj eble mi devas elĉerpi el mia poŝo kaj tio ne estas bona maniero fari por la komunumo. Kai mi volas diri che visti a scrivere sa con ordinanto della Africa Commission de UEA sen budget anche altri maniero fare mine molte chata ste UEA char mi ne posso comprendere che uno può essere managi organizzazio sen budget kai nur estas subteno por homo che organizza arrangias congresso kiel tiu en Senegalo sen neniam por klubo tiu estas formita kai bezonas nur iom por esti tre aktiva. Bone, do tio estas mia dankon. Nun Fernando eble havas ion por diri. Fernando. Yes, pli malpli mi ne havas fakte multon. Mi la aferoj estas ke en la universitato oni ekmarŝas. Reprenas, né? Ĉu la reala kaj ĉeestaj kunvenoj venonte en la ekde aprilo ni havos ĉeestan klasojn kaj tio faciligos al ni repreni la projekton, instaligi grupon pri interlingvistiko kaj Esperanto en la universitato mem. Krom tio, la projekto kiun ni disvolvas kune kun ili ec marcia in la simposia libro kai tel tu esas taure irante kai esas nova proiecto che mi pensis con Ahmad kai Radovica kai fine ti demando pri mia doctorige studento che u Edivaldo che u volas transiri al Benino por instrui tie yes no esas pescal tio tu Yes, tiu libro li tradukis pri interlingvistiko en la portugala. Ah, la libro de Vera. Yes. Ĉu ĝi estis eldonita aŭ kio? Ne, malfeliĉe ne vidu ni mi kaj Ivan Collin. Yes. Batoj. Noni ambaŭ tradukos sian parton kaj poste unu reviziu tion de la alia. Mi jam finis antaŭ kvar aŭ kvin monatoj, sed Ivan eĉ ne komencis la sian. Do ĝi ne estas ne tre bone. Jes, iom pli bone. Ĉu la traduko finiĝis? Jes.
Mia parto es mi kai Ivan Collin dividis la libron en du partoj. Porque ci traduco duono della libro kai poste oni revizio ili inverse. Miam finis miam parton. Miam finis la mian, sed Ivan eĉ ne komencis la sian. Do mi devis halti pro manko da materialo. Yes. Mi etiam pensis proponi al Ivan che mi traduco cion cae li revisio cion, sed mi ne successas contacti cin, contacti lin por tio. Yes, mi am provis telefoni ali, WhatsAppi, cae eti telegrami. Bone, mi sendos papera lettera, ciù? Yes, è tre occupita. Yes. Ivan aveva serioso un problema. Yes. Li zorgas, questa è una della pistuista, il professore, che li zorgas per la nura curso, per la pola lingua in tutta Latina America. Cai la pola registaro, ciam momento, petas che ili faru ion, che ili traduco al ion, che ili... Yes, yes. Cioè, ili dependas la pola registaro, fatte, cae la registaro ion faras, laborigas ilin. Bone, bone. Bone, do, mi comprenis, ciù Ahmad devis dir ion pri la cursoi occasintai? Yes, mi... kiel eble iu scias tio okazis, tio estis iu retseminario kiu okazis en Mazandarana Universitato kaj en dum naŭ antaŭaj tagoj oni spektis ĝin ĉirkaŭ 170 fojojn kaj sekve de tio fakte oni hodiaŭ la universitato hodiaŭ disdonis tiun ĉi afiŝon perse nur. Kio diras ke estas komenciĝonta post du semajnoj du klasoj de Esperanto en universitato. Unu estas elementa, du tage semajne, ĉiu sesio horon kaj duono, por dek ses sesioj, kaj alia estas meznivela, denove du tagoj semajne kaj tiom da sesioj. Tio estas nura novaggio kai esperate successo in usenze. Yes, yes. Kai ni esperas che in tiuici du semainoi oni bone propagando, char la universitato havas canalo in diversai reteio, telegramo, kai tiel plu, do probable venos okul frape lernantoi, tiel kieli diris al mi. Dankon Renato por demando. Ne dankinde. Do kio okazas pri la seminario de irei? Ĉu Radojca ankoraŭ interesiĝas pri ili por la venonta jaro aŭ ne? Ĉu venontjare okazos nova simpozio? Ah, tion Fernando estes comencinta diri che alcun modo. Yes, oni propagandi, oni ame comencis propagandi, porque la homo il candidatigio al tio, la pregunto il ciu, candidatigio, cae porque mi et petis che ili faru tion plei rapide, porque almeno tia maniera ili povus electi la plei convenan horzonon, porque ili presentigio, ciu. Bueno. Yes, sendo un messaggio nebbe anche al mio listo per comprendere chi questa è la demo e chi un inviti che è tu. Ma non abbiamo fatto questo. Abbiamo fatto questo. Yes. Buona notte. Yes. Doppio, questo è sempre demando per non essere al consiglio, se non ho tieni che avessi trovato materiale. Via... Simpozio al voco, jam aperas en IPORO.
Renato Vikiam ricevo si porovi, vidos che ci aliai. Se tiu texto, demanda al Fernando, tiu texto è li poro, ciò gi non estas preta, apartigita, por esti dissendita tra diversai aliai canaloi. Tiu parte, la mia compreno, esti sanca la demanda de Renato. Yes. Yes, mi credas che yes. Mi vidas e nian problemon, porque oni faru tion. Mi credo che mancas quelca in detaloi, la sponsoranto, la loco che uno dependa di me, cioè se soffero che io veni se il che io prisorgo a scunana in Quebec Urbo, Laura mi credo che manchi che uno informa, che uno se la completi, se ogni un po' disastigi più, cioè generale hai traito, generale di mio, della tutta ferro io ho messo stia. No, ciò vi buon volo disponibili, Gin, alla yes, gruppo, yes. Per povi disfastighi, Gin. Ok, mi fa lo schio, non vado. Mi sento sal Ahmad, Renato, che è il ciò. Do, Dennis, io senza forlasis sia un progetto, non è? Apri la compilato della... Yes. La, yes, yes. Bene, bene. Mi ne più volas daurigi tion. Il progetto, Dennis? Pardono. Bene, estis la indexado de Iporo tra la iardecoi. Cai mi jam faris decquin jaroin, cai unue estas nenio tre interesa. Sed poste mi legis che post la jaro 1912 estis quelcae interesae articoloi. Mi voles vidi ilin, cia gis nun la plei bone vercita articolo estis de ciu. Estis nur uno al du, imagu, in decfin jaroe. Civi habis yes. Valoran universalan por postae yes. Studoi cae tio plu. Tio estes iome pove daurite. Mi iam proponis, Dennis, mi iam proponis al... La collega dei lei, il doni, yes. Libro forme, collecton per la play bona e articolo dei lei. Doni, povas usi tiu indu, exemple yes. Por, tia collecto, esos libro in cui ogni collecto. Chiu esos va cent play bona, in imago numero, articolo iam publicita in la tutta historia della, dei poro. Chiu esos complica ferro, c'ha il vidu, chiu lecti l'auteme, se io essa salia a ferro, yes. Se non può usare che un viam fare, cioè viam habis da laboro, non può sempre forgetti tion. A mi havas, se vi volas, mi povas retrovi che sendi gin al di. Mi cuore dankas. La problema estas poste trovi, ne estas malfacile listigi la titolo in de articolo e che la autoro e quancam in la unua iaro de iporo che fue estas autoro e che fue ne sed la problema estas trovi schlossil vortoin mi am commentis pri tio antaue la schlossil vorto e devas esti la electado de la autoro mem char ege yes. Malfacile oni eniras articolon kai povas remeti in la tuta netoson por vere trovi la schlossil vorto sed, sed vidu se ne estas schlossil vorto nella originale articolo kai eble in la dudeca iaro tio ne et ne pensis per tio oni mem bobo sen meti char organizanto della libro tio l'organizanto de della libro della libro mem oni povas oni tiam povas provi ion kai meti schlossil vorto in tio estas yes. Vera sed vere profesie ne lau mi ne eblas. Pro tio hodiaŭ la redaktoroj petas de la aŭtoro mem la ŝlosilvortoj. Kompreneble. Estas kialo. Yes. Mi suferas pro tio, ĉar estas la plej malfacila afero. Yes. Titoli kaj krei la ŝlosilvortojn. Doni titolon al libro, al ĉapitro, al artikolo mia, mi sendas miajn artikolojn ĉiam kun la instruzio alla redattore. Se vi trovas tion pli bonan titolon, ŝanĝu tion. Segura, però. Kiu zorgas pri redaktado de tiu libro?
mi pensa, mi eĉ ne komencis, mi proponis tion, mi proponis tion, kaj sed mi ankoraŭ ne komencis. Ĉar estas du projektoj kiuj mi prenis por mi. Unue regule eldoni libroforme la artikolon de la simpozioj, ja okazintaj dum tiuj virtualaj jaroj, dum dudek, dudek unu, kaj eble dudek du, mi scias, kaj crei un antologio della play e stare articolo di Iporo. La unua... cefa problema restas. La cefa problema esperantujo ne en ijas en la tradiciae fac giornaloi pri linguistico, pri lingvo instruado kai tio plu. Kai es generale, se vi estas esploristo, o doctorigianta studento exemple, kai vi typos esperanto, vi serchos, vi trovos, mi mensis tion antaŭe, mi trovis nur manplenon da articoloi, ne tiel profesiae, yes. En la tuta sistemo. Do ciu esploristo en la tuta mondo havos la saman concludon kiel mi antaŭ kvin jaroj, kiam mi faris, aŭ ses jaroj, kiam mi faris tion. Ne estas io ajn pri esperanto profesie. Kai la verkoj de ekzemple Helmar Frank estas ekster la sistemo, li verkis germane. Kai tiuj artikoloj ne eniras en la oficialaj datenbazoj, kiujn oni serĉas plejparte angle. Tio estas. Yes. Kai tio okazas. La esperisto estas limigita. Ne eblas traduki. Pardono, ĉu ne eblas traduki ĉu tiujn de Frank ĉu aliaj artikoloj kiuj estas vere bonaj por esperantaj, ĉu ne indas, ne eblas traduki ilin esperanten? Granda laboro, ŝajne. Alia problemo, tro granda laboro por tro malgranda legantaro. Pri pluraj temoj, ekzemple psikologio, sociologio kaj tio plu verkita en Esperanto, porque oni sciu kiuj estus la vortoj kiujn oni uzos en pli aplikata aplikata scienco. Se oni ne havas la bazajn sciencojn, sociologion, psikologion, ekzemple statistikon, verŝajne estas io pri statistiko, kiam oni verkas pri iu ajn temo, la temo kutime pri Esperanto estas multfaka, oni ne vere povas elpensi cent facain vortoin ciu foie, cae ne usu la samain facain vortoin. Ni ne havas tiun bazon en Esperanto, ne estas libro pri enconduco al psicologio, exemple, au pri sociologio. La esperantistoi volis che mi verci vortaron pri mercatico antal quelca iaroi. Mi diris, montru al mi vortaron pri statistico, pri psicologio, pri sociologio en Esperanto, unue, kai poste misios kiel verki vortaron pri mercatico. Mercatico ne existas. Existas sociologio, psicologio. Yes. Ci vi comprendas mi? Compreneble. No, tio esas generala situacio, yes. To eble indas, Renato, Denis, cune, che ni faru campanion por verkado au ec traducado de enkondukoj de tiaj homaj sciencaj libroj, verkoj en Esperanto por fari ŝtopi tiun truon pri terminologio de Esperanto en diversaj fakoj. Kiel ni povas tiel kampani? Ni certe havas inter esperantistoj multajn sociologojn, ĉu ne psikologojn? Vi mem estas psikologo. Mi ne scias de kie komenci, kiel motivi ilin, motivigi ilin. Parte la vojo al tio estas la ideo la Universitato de Esperanto. Oni instruas sian fakon. Kaj estas instruante kiam la profesoro vere sentas la bezonon de la vorto. Se la profesoro mem ne verkis la libro la tiel nomataj teksto libroj por fakoj, oni ne luktas kun la ideoj. Oni devas lukti kun la ideoj kaj trovi la justan vorton. Ne estas automata tradukado. Yes. Bone. Mi suferas pri tio, non? Tamen pri automata tradukado mi tion diras ĉiam.
Multa ne credemas tion. Lau mi tiu Google Translate nun multe bone traducas. Antave estis ridicai traducoi, sed nun vere multe pli progressis. Ma estas utiliginda. Yes, ci vi credas e tio? E metto la latinan frason in Google, perché vi vedo la risultan. Yes. Sed inter yes. Angla kaj Esperanto mi multe faris por Vikipedio kaj kelkaj vere bonas. Tion oni ŝuldas al Tulio Flores, se vi ne scias, ĉu? Jes, mi povas kontribui al tiu temo. Jes, fakte ĉiam oni devas kontroli kion Google tradukado estas, kontroli la kvalito, ĉar temas pri tradukado de frazo post frazo anstataŭ ol koncepto kaj tuta koncepto kaj do se vi volas fari elfinitan laboron eble post la inicia traducado per Google oni devas rekontroli kvazaŭ fari la tutan laboron. Certe revisiado estas necesa, tamen postulas multe malpli da tempo ol tutta traducata, cioè parigas tempo un po' nicio per generala per generala comprendo molte helpas, per esempio se vi prenas texto nella nella Cina, yes, Google può essere il PIAV ideon del tuo texto, se de por accademia laboro e le più buone anche per controlli la tutta un texto certo controllato necessas certo bene do di transiris nian tempon, se ne estas aliai interveno, eble ni povas fini por hodiaŭ. Do, yes. Do ĝis la venonta kunpensigado. Kaj tiam kio estas? Do, a unua lundo de januaro, nun mi kontrolos. Bonege. Bene. Estas la tria de januaro. Tria de januaro. Yes. Oni ancora eso se bria, zorgo pitio, ciò? Yes. Do. Do. Esto explica la convenza. Yes. Do a gis, felice noviaro, dan Krisnaskon. Felice noviaro. Buona festa anche a tion, buon gis. Amen.